trpeći to sve, ti ne možeš istrpiti ništa. Ti kad istrpiš jedan klip koji je bio prošle godine, ti znaš kako se ponašaš. Razumiješ je, to je tvoje. To je tvoje. Nema, ti gaziš. Ti gaziš do ono, ti kažeš nisi vidjela kako si se ponašala. Šta si vidjela na uspomenama? Na šanku, kako si Dejanu rekla, ne, nisam zaljubljena. Nisi vidjela gdje je gasio cigare u ruke, gdje si ga gađala pepeljarama, opušcima, gdje je padao ovdje po podu vrišto i ne znam šta. Gdje sam ti ja govorio, nemojmo na kauč, idemo, molim te napolje, šta ja treba da, šta ja ne mogu ovo, ne mogu ono. Jel ti nisam govorio, jel te nisam molio, jel nisi gledala to? A kome ti muda pod bubrege prodaje? Pa nisam ja babe koje gledaju zadrugu pa da im prodaš maglu. Razumiješ? Ja sam se ovdje krvi propišao 20 mjeseci. 20 mjeseci krvi sam propišao, nisam svoju porodicu vidio da bi došao ovdje ove godine i da bi zaradio pare. Da bi se popišao po sebi i po svojima, da bi branio tebe. Da bi sebi dozvoljavao da ulazim u najveće moguće ratove sa tobom, jel tebe boli pička, jel ja kažem završili smo ti, ha, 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 koga boli kurac. Ti misliš tako, koga boli kurac, što ja završavam s tobom, koga boli kurac, što ti meni izjebeš mozak, izvrtiš mi, napraviš mi igru u krevetu, pa za stolom, pa ovdje, pa ondje, pa me dovedeš u situaciju da moram stati za tebe. I da moram to sve da slušam i da trpim. Razumiješ? A da moram, ne vjerujem ti ništa, moram te analizirati, a moram šutit. Jel na moju jednu riječ ćeš odreagirat, kako ćeš odreagirat? A znaš kako se ja tebi pravdam za sve? Di sam sjeo, di sam pogledao, šta sam pjevao, šta sam napravio? A nećeš od mene više izazivati reakcije, nećeš ih dobit. Nećeš ih dobit ovih 12 dana. A makar ja crko, nosit ću se ja s tim 12 dana, a napolju ću ja lako. Napolju ću se ja lako odvojit. Neš mene više drkat.